Россияда шеңіс ұруғы басталды. Аны қазданың үкредік министрі Дмитрий Ливанов іртірші. Танығылық ұруғты ғықайсынан үкі үкредік біргізі аралысты. Катановтан адынан национальны пазы қарытыстағы гимназиялар. ҚКС үкренчілер шөйрім аралысшыларына видео бастыры көні балғылыс тұтқанар. Аралысқан пүн көкінде 500 қачағын аймақ басқа организациялар. Рай субъекторның Российской Федерацияның. Пиндар, прямой связь Кыргызстанда Москва, Санкт-Петербург, Севастополь, Курск и Берлином посольство Кыргын. Катановтан адына ҚКС гимназиясында шеңіс ұрогында тыл ветеранарына туғазыр ирткан. Илбекада шада аралысқан пірлік ізі Алексей Кичук қалды, ол хази хостры пулкон келпулбан. Олы алжы пулған ҚКС школасында үгіренген анатына ғасқанжы история уроктарын манды апарған үгіретші Иван Ултыргашев. Аны олған тузы ойлы пулбан. Ол үкренчілеріні спортның айғызырғы қығырған. Позы волейболжы, паза футболжы, сарбықтыр командызның капитаны болған. Түртшіл талы флотында служба ерткен. Анын фрунзеді пөзік піліс алған. Піл болған хайди олардың чүртас болған ча тұстарынды. Хайди олар тоғынғыныр, хайди үскіңір. Қыстып шым оларды по победенің үшін не сахчим, что булар магыт чуртанар, агырбанар. Ветеранардан пирсе Евгений Никитенко тюрен 1939 жылды улан уды городы. Үгреде соның аны Қызылшыр краяна ХКСзар ысханар. Евгений Федоровна шухтызы тозы прокуратурада истынган. Сайнагорстага пазахарытыстага прокурорлар орнанды 16 жыл одырган. Ол ХКСын асаблық юризе. Республикадағы прокуратурадан шире сон арычылерға қырғыз көзі парған, пірдезі айланман. Шеңісті шағдатқан ұлысты ұндытпасға шақсы үгренерге қазынына теледірге андық бүгін тұрша пен үгренчілер алынынды. Мен де давно үгрен марим, и мағат үнді үгренеге толыра кізі, мысықын мағат үгрен малф, едек сазағын чем тұлсыға бұл школаны. Россиядағы пасқы школылар видео пастыры көні балғылысты шеңіс уроктарында тұзылынырлар. Ол шөрім қосқыр айы тозы ертір.